Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Espero que les ayude en su aprendizaje. Rosenapáma ha roho roke. Ha upéi roke porãgui hína. Ya cenamos todo y nos fuimos a dormir. Y después de dormir tan bien, rohendu tyapu, ropu'ã rohecha hag̃ua mba'épa oikóva. Mba'épa oiko oikóva. Escuchamos ruido solamente. Nos levantamos para mirar qué está pasando. Oreresarái ra'e ndoroguenohẽi pe mbarakaja okápe. Nos olvidamos, no le sacamos a ese gato afuera. Okaka sofápe, mesa ári, apykápe ha ojapo. Cagó en el sofá, sobre la mesa, sobre la silla y hizo peteĩ sarambi pe kosinápe. Chemoakãrasy ndaikatuvéi ake. Un desastre en la cocina. Me dio un dolor de cabeza que ya no pude dormir. Estaré alzando más videos. ¿Alguna vez le pasó esto? Espero los comentarios. ¿Qué dicen? Aguyje.